Jangan macam-macam. Kaki, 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 kaki. Orang tua sakit bukan urusin. Ayo pengen aja yang seger-seger, Be. Babe urus aja kaki dulu, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Dodong, les punya gue, Dodong. Bang, sabar, Bang. Iya, iya, Mas. Mana minyaknya, Mat? Ini, Mas, udah beres, Mas. Ini, colok, be, colok. Alhamdulillah, selamat datang di rumah Ayi. Babe ada di dalam. Sebentar, Bang. Capung Cebok, sebaiknya lu duduk sebentar ya. Oh, ora bisa. Ana apa sih? Gue mau diskusi sama abang lo. Oh, tidak bisa. Ora bisa maning. Inyong manajer Mas Hendar. Semua urusan Mas Hendar melalui Inyong. Yakin deh, sumpah. Masalah urusan jangan khawatir. Ntar kan bagian ginian, ya? Oh, tapi tidak ada rahasia ya? Iya. Begini, Bang Hendar. Kalau bisa penyakit keselio babe jangan cepat disembuhin. Kenapa begitu? Biar lebih rame lagi tinggal di rumah. Dudung, Dudung. Sama orang tua jangan begitu dong. Nanti kualat kamu. Ah, habis babenya juga sih. Naksir cewek yang Dudung demenin. Ini berarti persaingan perempuan. Ya. Kalau begitu, bapak kamu nanti saya bikin lebih parah lagi. Jangan dong, Bang. Nanti ayang repot. Bang, mijitnya di dalam apa di luar? Di luar aja deh. Iya. Wis rampung diskusi, Nek. Ah, udah beres. Awas hati-hati, Mas. Iya. Babe mau pijit di mana? Ya di sini, masa di Cikampek sih? Maksud Dudung enakan di luar, Be. Adem. Daripada di sini panas. Ya, udah. Aduh. Hati-hati, Be. Aduh. Ah, Babe kenapa jadi kolokan sih? Kolokan. Yang gue bingung tuh motor baru kok jalanin endut-endutan. Bukan masalah motornya, babenya aja yang kegenitan. Aduh. Kong Diman sakit ya? Lu sana lah. Gua mumpet nak muka lu. Sana. Itu sana malah nyatek yo. Hati-hati, Nyatek Be. mah gua ular. Bang Hendar. Iya. Tolong dipijitnya hati-hati, babe aye. Oh, iya. Maklum tulangnya pada keropok. Be, ayo pergi dulu ah. Kemana lo? Mau nongkrong di warungnya Eli. Ah, lu jangan macam-macam. Kaki. Orang tua sakit bukan urusin. Ayo pengen aja yang seger-seger, Be. Babe urus aja kaki dulu, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Dodong, les punya gue, Dodong. Bang, sabar, Bang. Iya, Mas. Mana minyaknya, Mat? Ini, Mas, udah beres, Mas. Ini, colok, be, colok. Alah, ini apaan sih ini, emang gue cem-ceman lo. Makanya tenang, kok. Ini tangan pasti Kong Dimon masih mudanya nih binaragawan. Iya. Nenek bukan tangan, kaki, mata lu mata. Iya, saya bercanda. Aduh, ini sih bukan ngurut tangannya ya. Ini, aduh. Iya. Nenek. Ini ngurut apa penganiayaan? Aduh, tobat. Aduh, ini apa? Aduh, penganiayaan nih. Ini apaan ini ya? Ini memang prosedur. Prosedur lo bayar kontrakan aja nggak becus lu sana. Aduh. Mati. Aduh. Aduh. Kong, tenang. Ya, lu sono deh. Kong Diman kayak anak kecil, diginiin aja mau teriak-teriak. Anak kecil, nah gue yang ngerasain, lu sih enak mijet doang. Aduh, Lis. Aduh, Lis. Aduh, Lis, aduh. Pulang. Kalau Babe tahu, gue bisa disyukurin. Emangnya enak. Ah, ada pasukan berani ngutang. Kalau lo ijo, kapan gua ngutang melo? Biar lo tahu ya. Ngapain lo nongkrong di sini? Silis gua anterin ke rumah empoknya. Daripada di sini digangguin melo sama babe lo. Mendingan gua ungsiin. Orang dia kondangan, emang gua kagak tahu. Justru itu gua tunggu di sini. Kalau lo mau nungguin si Lis sampai pagi, silakan, no problem. Ah, dasar nyamuk kebon. Gile bongsang laut. Enak aja. Aduh. Mau ke warung si Elis kejauhan. Aduh. Nggak ke sono. Kaki gue ngajakin ke sono. Aduh, gue bingung juga nih. Anak muda, sini. Saya, Kong. Iya, lo. Saya mau nonton bola, Kong. Ya, sini sebentar. Ya, Kong. Wah. Ada apa, Kong? Badan lo keker nih, pasti lo kuat lo. Kuat apa, Kong? Gendong gue ke warung si Lis. Ah, mendingan nonton bola, Kong. Iya, gue kasih duit. Berapa? 50.000. Ah, nggak mau ah. Iya. Berapa? Cepet. Mahal banget, cepet. Ya udah, lo nggak mau. Iya, cepet deh. Tapi jalannya sono ya. Mana? Muter sono. Jauh banget, Kong. Sesuai dong sama cepet. Daripada nonton bola, mendingan lo gendong gue. Bola, ada berantem dulu. Emil. Lanjut cepet deh, Kong. Mendingan nonton bola, Kong. Ah, udah belok. Bukan lurus, Kong. Sini belok. Nonton bola kagak dapet duit. Mendingan gendong gue dapet duit. Topi gua mana ya? Taruh. Tuh dia tuh jatuh. Ambilin. Sendiri, Kong. Ya, ngambilnya gimana? Lu balik. Nah, ayo cepet. Kong ada-ada aja, Kong ah. Emang enak. Lis, ini tiang yang ditubruk Kong Diman. Besok kalau obekan abang meledak, abang ganti. Sekalian abang bangun. Ngomong doang. Bener, Lis. Sumpah. Halo, sayang. Halo, Engkong. Udah sembuh ya? Ah, lumayan. Kong, anda minta minum ya, Kong? Ah, minum dan ntar gue bayar. Ambil. Kong, kalau sakit di rumah, jangan ke sini. Pakai digendong-gendong segala, kayak anak orok aja. Biarin aja kaki-kaki gue. Lis, ini Lis. Iya. Aduh. Maaf ya, Kong. Sakit ya? Enggak, kalau Lis yang nginjek nggak sakit. Kalau dia nginjek sakit. Lis. Gue kangen sama lu, Lis. Satu harian nggak ketemu. Wah, iyalah, kebelingsatan gue. Oh iya, Lis. Kemarin kan gue nubruk warung lo. Nah, tiangnya kan lecet tuh. Nah, gue ganti. Tuh, 100.000, ya. Cukup kan? Duit lecetnya? Gimana kalau patah ya? Kalau patah 1 juta gue ganti. 1 juta? Ngapa nggak dipatahin aja sih, Kong? Motor gue hancur dong. Nih, gue tambahin lagi gocap deh buat beli catnya. Nah, lo ngecat suruh orang aja, ya. Jangan nunjuk ke sini dong. Gue kan nunjuk ke situ. Gue kan nunjuknya ke orang. Ya kan gue orang. Yang bilang monyet siapa? Nggak beres, money politik. Aduh. Ajar bener. Pelan-pelan dong. Elis, gue kasih tahu ya, kalau nyari cowok yang giginya utuh, udah tua udah nemu gigi. Lo nggak bakal bisa nyaingin gue. Lis, gue pergi ya. Lo nggak bisa nyaingin gue. Ya. Jangan dengerin, Kong. Halo sobat. Ngapain nih kita? Dia lagi datang habis deh duit gue. Kok kelihatannya murung aja engkau? Ada apa gerangan? Hah? Gue lagi kesel sama Kong Diman. Aduh, ada lagi nih. Coba bayangin dia kan udah sakit kakinya, pakai datang ke warung Silis. Nah, terus ngerayu Silis coba, ngasih duit. Waduh, itu aki-aki nggak tahu diri, nggak ingat sama lama agung kuburan. Nah, sakit hati gue. Percaya, gue juga kalau denger begini sama juga dibakar. Iya, Ji, lu tolongin gue deh, tolongin gue deh. Ini bukan pekerjaan mudah ini. Wah, tolongin gue deh, gimana kek urusannya supaya si Lis ini mau gue gimana caranya? Ini ada permainan yang kagak bener ini. Mungkin ada unsur-unsur politik. Beberapa partai mungkin masuk di unsur ini. Di unsur itu? Nah, ini kurang ajar. Berarti ada permainan yang kira-kiranya menggeser lu dari kursi, dari tempat duduk yang dianggap empuk. Tuh. Tuh dia nih, Kong Diman nih gara-garanya nih. Kong Diman. Kurang ajar tuh orang. Nggak tahu diri. Nggak tahu diri. Jongkok terus dia. Nah, sekarang begini. Apapun alasannya gua sebagai sohib. Iya, betul. Segala sesuatunya lu sakit, gue juga ngikut parah. Tuh, betul, Ji. Lu pusing, gue yang nyut-nyutan. Nah, segala sesuatunya. Maka dari itu, sekarang ambil tindakan. Tuh, supaya si Lis mau gue. Jelas. Wah, itu, Ji. Lu ada duit nggak? Jangan salah paham dulu. Jangan mentang-mentang katanya lu lagi susah, gue manfaatin. Enggak ini, enggak. Bener. Ya udah dah, gue balik dah. Dengerin dulu. Ini masalahnya nggak gampang. Segala sesuatunya itu butuh. Sekali-sekali gratis, kenapa sih lo? Pak Diman itu bisa nyogok si Lis gara-gara apa? Duit kan? Nah, lo pun mungkin nggak sebesar dia. Lu kasih gua, nanti gua olah bagaimana cara racikan gua. Kreatif, agak gampang. Nah, lo buset deh, sakit deh tangan gua. Tuh, begitu. Gua kalau bukan lo, wah, gua makan tuh orang. Jadi pakai duit juga? Nah, berapa sih? Lu ada nggak gocap? Wah, lo gocap, Ji. Lu sih kelewatan. Diman mungkin bisa ratusan ribu. Bahkan bisa jutaan. Lah cinta, emang lu anggap murah? Mahal.